So kungona mwachidule Lazarus Chakwera anachoka kale pampano. Lazarus Chakwera ndi mantha, but mantha akewa samuthandiza, akanangowongeza zinthu zake ndikumapita. Chifukwa amalawi ndokwiya kugula zinthu mokwera, kuononga dziko sizinachitikepo mu mbiri ya dziko lino. Anthu akuvutika. Maboma ambuyomu anthu akapeza ndalama amagula zimene akufuna, kumanga nyumba ndi zina zotero. Right now sizikutheka. Kudya kumene kukuvuta. Buledi akusowa. Buledi kumakhala chisowa cha ndege. Just imagine. Ndiye pamene Chakwera akudziwa kuti akupita, wayamba maplani ofuna kubera. Zana lomweri galimoto ya NRB yonyamula ma ID komanso makompyuta yapezeka kunyumba kwa Chimwendo. Inu Chimwendo banda amagwera ntchito kwa NRB, nkhani zimene timanena pano sinthabwala iya. This is true story. Ngati akutsutsa abwere bwera atsutse, I have all the evidence. Magdafen Bango, cousin wa Chakwera, amagwera ntchito ku intelligence as director of operation, kupita ku Dubai kuti akaonjeze mabauti pepa afuna panga nawo chani.